amathathu soyika amagama labafundi ngabafundi aba bakaYesu, abalandeli bakaYesu, kodwa babesoyika. Babesoyika xa umuntu enamangcwele. Fear na babefale icaba engqondweni yabafundi kakhulu bethi bazabuya ngathi njengoba bebulele uYesu nje bazabuya ngathi babulale uYesu. Aba le 3 days babengabona esikhathweni, babesimele esifihlile besoyika ukubulawa nabo njengoba inkosi yabo seyibulele. Wafika uYesu bevalile icaba, wangena phakathi, akanqonqoze inyama, wangena phakathi. Futhi wafika uYesu wema phakathi kwabo wathi uxolo malube nani. Ala kubanika uYesu uxolo funeka babe nalo kwaba bantu abasi enemies zabo. Uxolo lenkosi malibe nani. Echilo wababonisa izandla zakhe nephango lakhe. Baza bafikelwa luvuyo abafundi bakhe bebona izandla nephango lakhe, bakuyibona inkosi. Waphinda wathi kubo uYesu waqindezela wathi uxolo malube nani. Uxolo lwenkosi malube nani. Njengokuba ezindaba bazoshumayela izindaba zoxolo zafuneka uxolo babe nalo. Futhi abantu abazimele apha abafuneke babahambisele izindaba ezilungileyo, abababulele inkosi yabo, abafuneke befumene indaba ezilungileyo ebaniki abazukwazi ukubanika bengena xolo apha kubo lwabantu. That is why sisithi ke indaba zikaKristu awunokuzishumayela ungena xolo. Awunokwazi ukushumayela indaba zikaKristu ungena xolo. Siqhubekela kakhulu into ethi once sithethe kakhulu ngoxolo awukwazi ukushumayela uxolo ungena. Yona livangeli yaKristu yambe ithe baxole behlalisana bexabene nabazali babo bagoduke bawucela amaxolo amakhaya nabo ngokumosha, because abasokwazi ukuhlala nabazali babo bengaxolelananga nabo before uhambe kakhulu ulungisa nabantu axabana nabo. So ivangeli kaKristu not eyabantu. EkaKristu siyayi-emphasize into ethi kudityanwa nawe udivorcwe ngumyeni umcaphukela. Dibane nevangeli kaKristu uhambe kulo myeni umcaphukelayo wamlahlayo uyokwenza uxolo naye, because laa myeni uthunyiwe kuye ukumasiseko kuya kwaKristu. Funeka umncedile laa myeni, awuzomnceda une-anger kakuye. Kuba yindoda esiyifumene esiphunzane yalahla umfazi, funeka ihambe yokhangela umfazi wayo nabantwana baye abalahlayo. So that is why sisithi ke alikho ivangeli likaYesu abantu abadivorsa kulo. Abantu ka bezodivorsa abalahla abafazi nabafazi balahla amadoda abo funeka baqale behlukane nevangeli babe sebelahla abafazi, because lidimanda uxolelwaniso. Because naxa sithunyiweyo kuthiwa siphathise umsebenzi woxolelanisa, thina sixolelanisa umuntu nomntu, sixolela sikwilevel engasentla kweyo, sikwilevel yoxolelanisa umuntu noThixo. So that means sipromote, asinohlulwa ke ngokuxolelanisa umuntu nomnye umuntu. Xa sikwazi ukudibanisa umuntu sishumayela izindaba zoxolo, umuntu ahlangane noThixo bexabelelana, sehlulwe ukumanya abantu abalala. That is a sign yokungabikho kwa Holy Spirit kubantu abasindisiweyo. Sibona ngokudivorsa kwabantu bephethe igospel kaKristu. Abantu banithi baye bathi uThixo ungekangeni kwizinto ezithile, azikho izinto ezingangenanga kuzo. There is no reason yokulahla komuntu without ukungaxolelani. Imfazwe bezikhona. Andikho lapho kunendaba xa umamkela uYesu fanele kubhaptizwe ngamandla kaMoya ukuze usindiso lubekho apha kuwe. Ngoba zimbini izinto uYesu wasithethayo, wathi ukuze abantu babe sebukumkanini bakhe
uNikodimo ebuza into yoba ndingenza njani uba nam Nkosi ndingene ebukumkanini bakho. Wathi uJesu uba umntu akazalwanga ngamanzi, athi ubhaptizo lamanzi, aphinde azalwe ngumoya, lo mntu ngeke akwazi ungena ebukumkanini bukaJesu. Ngoba ubukumkani bukaJesu kudimanda umoya namanzi. So ubhaptizwa ngamanzi, Holy Spirit ungenaye, loo nto ikwenza ukwalifayele kwasebukumkani bukaJesu. Then amanzi abonisa inguquko yomntu. That means ukuguquka, ukutshintshwa kwengqondo yomntu. Uguquka ukubona uba ndonile, then uvume uba ndingumoya, then ekuvumeni kwakho ushiye ukona kwakho, buyele kuThixo. Guquka ayikho ukuthi uba ubungengombambi wecawe usukuhamba ecaweni uthi uguqukile. No, guquka uguquka usendlini ungekadibani namakholwa. Guquke ubone ububi obenzileyo. Yiyo le nto yoguqukileyo akazame ukuyeka zona, uziyeka lula ngoba uguqukile. Xa uguqukile usububonene nobubi bale nto uyenzayo. So unosokola ukuyocela uxolo enkosikazi yakho xa uguqukile, kodwa ungasokola xa ungaguqukanga ujoyina usilisho. Xa uguqukile ngeke usokole ukuyosithoba emntwini omonileyo xa uguqukile. Kodwa xa ungaguqukanga, ipride isekhona. Ipride igqitywa yinguquko. Oh Jesus. Pride. Funda. Waphinda wathi kubo uYesu, uxolo malube nani? Njengokuba ubawo endithumile mna, nami ndiyanithuma. Akuba etshilo uYesu ethe uyabathuma, waqala uYesu wabaphefumlela, wathi wabanika umoya oyingcwele, wabanika imphefumlelo yakhe, by his spirit wabaphefumlela. Wathi akugqiba ubaphefumlela uYesu wasesithi ke kubo, yamkelani ke ngokumoya oyingcwele. Njengoba ndinithuma nje, yamkelani umoya oyingcwele because anizukwazi ukwenza le nto ndifuna niyenze ngaphandle kwamoya oyingcwele. Yamkelani umoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele uyathandaza umqele, emveni kumqelile umamkele. Uyamkelwa umoya oyingcwele. Hayo nto oyibona seyingaphakathi ungazange uyamkela. Uyamkela. Hayo nto oyibona uba ndithi setyenzwa kumoya. Wafika nini umoya ndimazi? Uyamkelwa. No, ayiloti moya. Umoya oyingcwele ayilofufunyana. Lifunyane lithi ongenalithanda zazi. Uyamkela umoya oyingcwele, yamkela umoya oyingcwele uba ngedate ethile ngonyaka othile ndasindiswa, ndakamkela uYesu ndakhonza. Ndithanda ikhonza, andilulibali usuku oluthile ikhonza. Apha ekhonzeni kwakho there is a day. Kukusuku lokwamkela uJesu, kwaba usuku lokufikelwa umoya oyingcwele. Mntu ke ngafikelwa umoya oyingcwele uyakwazi ukhonza elisela uJesu ekhona. Uyakwazi ukhonza umuntu ongenamoya oyingcwele ephila njengabantu bonke. uJesu engaphakathi engena kuzo zonke indawo. uJesu ephi? Engaphakathi. Yo. It is very difficult to drive a car without a license. Without a license, ukwazi drive. Ungena emotweni ungena license. Kunzima ukuthatha imoto uhambe ngayo ungena license. Ukhola. Because once the Holy Spirit baptizes you, isazela sakho sihlala siphila njalo. Kunzima wacorrupt wakho.
So kunzima ukungaphili le nto ifuna uThixo umoya ingcwele khona. So yamkelani ke umoya oyingcwele. Kwenzekani kaze nimamkele umoya oyingcwele? Uthi kuJesu ukuze abazono zabo nithena sixoleleke. Because when the Holy Spirit ekhona, iBhayibheli emhlabeni kwakusenyanyeni siyefana kungekhona kuselima umoya kaThixo wafuka ngaphezu kwamanzi enzozobila waqala uThixo wathetha izinto zabapho. Because without the Holy Spirit God can speak but kungenzeki into. Oh Jesus. Because akhonto yenzekayo umoya kaThixo umahlalanga kule ndawo kufuneke kwenziwe into kuyo. Nani bandini? Kwakusemnyanyeni kuselima. But when God efuna ukuqalisa ukusebenza edala wafuneke release umoya wakhe uhlale phezu kwale ndawo ofuna ukwenza kuyo ngoba emhlabeni kokugcwele amanzi. Yona iBhayibheli ithi uThixo wahlukanisa amanzi ngesibhakabhaka after umoya ingcwele uhle kwadala. Because nothing can happen without the Holy Spirit. Oh Jesus. Kuwe akhona ungabakho. Nokuthi ndiyakhonza ndisindisiwe ubalisibali nokufutha nokuva abantu besitsho but there's nothing. There is no experience onayo ukuxhumana nakho noThixo. That is why xa kuvela izinto ezikhathazayo nezinto ezifeyisana nokukholwa kwakho uyabuyela ukusindiswa wena. Until the Holy Spirit akugcwalise akubhaptize. Uyacela uyamkelwa. Luke chapter 24 verse number 49. Njengebhadi libhadula ufunu umthombo iyafuna yona iyafuna njalo Thixo inhliziyo kubalulekile uba umuntu abhaptizwe ngumoya oyingcwele. Kuyingozi kakhulu ukusindiswa komuntu angawatholi amandla kaNgcwele. Ngoba la ifike khona kwicawe azofikela kuyo imsebenzise, imMCise, imshumayelise, imfake esikomithini, imenze umfundisi. Without the Holy Spirit kuzawuthi lapho kufuneke guquka khona ehlatshwa ilizwi akhubeke angalamkeli ilizwi angatshintshi abe ne-pride ngoba bazawuthina abantu ndizawuthina inkolo yakhe is depending ecaweni. Baningi abantu ababhiliva into yoba umfundisi afuneka angaguquke phambi kwamakholwa. Umfundisi angaguquki phambi kwamakholwa esithi amakholwa bangaguquke. That means ulahlekelwe bubuntwana bukaThixo. Ukuba ngumfundisi buncinane kakhulu uba ngumfundisi. Eyona nto ke enkulu bubuntwana bukaThixo. Yabona uluze ubuntwana bukaThixo noma ethi ungangumpostile noma nithi igama lakho lingaphezulu kangakanani but if you lose le nto yokuba ngumntwana kaThixo i-identity yobuntwana you are useless emhlabeni. Abantu ke bekhula ngesikhundla benyuka ngesikhundla without the Holy Spirit abakwazi ukukhonza uThixo. Ukhonza uThixo kumnandi ngendlela esisimanga nothi kubekwa ngaphambili kube sisatanyiswa kumani ukhonza uYesu xa useva. Yebo ukhonza uYesu manje xa useva wenza ubekwe uthi umfundisi ubekwe kulambeko uphoswa bubumandi. Once ungapinaye umoya oyingcwele uma ngesikhundla. That is the
problem yamabandla khona namhlanje ngamabandla azele abantu abangafikiyo kumoya oyingcwele. Because inkonzo iphelele kuHoly Spirit. Verse number 49. Yes, wathi ke zabathuma, wathi ke yamkela umoya kungashumayeleka ningenayo umoya. Athina yamkela umoya oyingcwele. Ukuze abazono zabo enithena sikholeleke. Enibabambileyo sibambeke. Because when the Holy Spirit ekhona, uthetha into ibe njalo. Food. Luke 24 verse 49. Niyabona mna ndilinika nina idinga likababa. Zenihlale eJerusalem. Nide nikhotyiswe. So ubugoka bomuntu okhonza uYesu kupha kumoya. Ukhawe nobugoka bakho ukumoya. You become a giant. You can face any demons. You can face them in poverty. Now practice when a man I will not fear yet. If Bible early we are recalled. How practice when a man like a moya when how pila what all mwele inyama yako iyefa imnandelo konza ayibandelwanga. But once you have the Holy Spirit, I'll depend with feelings. Umoya oyingcwele wezintombi izikhenye ngokuba noYesu izihle. Uzihlungena lutho, uzihlungena kahle, uzihle ungaphangeli. Uzihle ungekho kwanto saluyifumene ebambekayo kuYesu. Kodwa ube proud ukudlula umuntu onezinto anazo. Because the Holy Spirit wenza le ndaba yokusindisa ibe real apha kuwe. Yabona le ndaba yokuba uJesu wafa esiphambanweni sasingekho thina. Kodwa xa unomuntu wele mani uvele ube pha esiphambanweni. Oh Jesus. Umuntu ngeke akwazi ukwehlula noba ufuneka kangakanani akamoyisa umuntu obhaptizwe ngamandla oyingcwele. Phela Thixo ngathi xa ungena amandla kamoyingcwele kukho itype zabantu ongeke uthethe kuzo. Usoyika nje isikolo sakho. Kodwa abanye baphangela emisebenzini abakwazi ukuma kwezinye iithitshala batsho bold bathi basindisiwe. Kanti kwisikolo esidlala amadimoni kukho iithitshala esinziweyo kodwa isikolo sidlala amadimoni. Kukho abantu abasinziweyo kodwa isikolo sidlala amadimoni. Benkonogqirha abasindisiwe abangakwazi ukuba bold phambi kwabanye ogqirha ngosindiso. Balenhlo bayibona le nto into engathi yabehlisa indaba yokusindiswa. Kukho abantu abangakwazi ukuyisebenzisa islot. Bemile kwisifundiswa naye sisifundiswa. Kodwa ngabikho bold ngokusindiswa kwakhe nangoYesu. Oh Jesus. Because you never be proud ngoJesu without the Holy Spirit. You feel that you are called. No so to see this. You want to come in and win money? Umntana. Nyabona. Zime abantu abangena Yesu babhongoze kungabi nathixo babi. Usiyeke wena estaff room unenhloni ngoKristu.
because le ndaba kaKristu ayicacanga kuwe acanga kuwe, ayicacanga yembulekanga apha kuwe, ayikho clear apha kuwe. Uyabethuswa nguwe usesingcwabeni uhlatyeleliso okanye usunyayeliso bethuka hayi usindisi wena since because kwindawo ophangela kuzo unenhloni ukula level yabafundi ke ngoku besoyika amajuda. Now niyaxotiswa isixhosa sidala sithini ithetha ngokwembathiswa, so ikholwa liyembatha xa linomoya oyingcwele. Umuntu onomoya oyingcwele akaduki, akalahleki, akalahlekiswa. Yiyo le nto xa unomoya oyingcwele awumelanga xa usinziwe. Uyabona xa abantu bengasenziwa ngenxa icawe zingakwazi ukuthetha public ngo-Holy Spirit, ziyawagada amakholwa zithi ningafellowship because umoya wasecaweni funeka ubagade ngamehlo abantu bakho bayigushe gadwayo ungayipha hayi ihluphekile. Yethixo nokusizwa mnandinxila sona sindizwe ekhaya kungekho mntu sihluphekile. Now that's said over akekho umfundisi ongafika kum athi necawe engafika ithi ungayipha. Icawe yayikhona manje itshabalala ikhona, so awunolicontrola sendifikile ndibanjwe nguYesu. Number 2, i-understanding yam ithi uYesu wafikela ubukumkani bakhe, so ukucawa nawe ndicawela nje basingabane sobabili, not to control me ukunehlukanisa nabanye abantu. But never ngeli bakho ugadwane ukuthi ungayipha is just because xa uye phaya usenokuthola inyana ngakunika yona lo, because asikho isizathu sokugada umuntu othola uJesu. Futhi asikho isizathu soba ndingangadelani nomnye othola uJesu. Because once abantu besindisiwe kodwa bangazani bangahambelani, loo nto ithatha mhlawumbe ukuba bakafike ekhanyeni aba bantu abakasindiswa aba bantu basacawa. Intona baphume ewisila baphuma le-church ngoba i-understanding yabantu abathola uJesu baze bakhonza bonke bathi abayocawe bona bathi cawe ngama usila. Mamelani nibalisele ndingenze clear. Once sishumayele apha usindiswa abantu apha etendeni, bena aba bantu abasindiswa apha etendeni bathi sifuna ukukhonza nani brother Mhluki. Xa sesihamba bayicawe aba bantu. Funeka nini-understanding icawe kukuqokelelana kwabantu abakhonzayo. Cawe Amen. babe sebephila apha ngomoya njengoba behlala bazoba nomoya wabo. Funeka wehlukanisa i-salvation izimele. Once inakho ibani noba ndingathi asiyocawe niyo, because anikwabaya futhi anivumelana nabo ngeke bakwazi ukuzokhonza nathi ngokukhululekileyo. Nisebenzisa into yenu nothiswe. One clear. Nikawe kani na niyanyala manika nikawe nika awe dad awe kani ikawe nina esumayelu Yesu ngokuphandle niyamvumela uYesu baba kuthethwe ngayo kodwa nikawe. Amen. Sanungahlekiswa ngamadimoni. Ikawe yindawo esiyakhileyo thina njengoba sinaba yabantu abasebenza sizovangela soshumayela sobizela abantu uKristu, kodwa once aba bantu bathi sifuna ukuba sikhonze nani nizabona ukwenza kwabo abanokwenza ngale ndlela besibashumayise ngayo. Bazoqala baba nenkani baqale bangakhonzi kakuhle abantu imkili ikeyboard imkili ivusele bayikawe apha. So you are not better than you see than the church in Zion. Niyafana. Jesus. The
difference is that nina nishumani uYesu ngokuphandle. Kuleyo micawe uYesu nimvume nimnikile uba makashunyelwe. Kodwa nizulu lonke futhi nisindiswanga lonke. Andikho right lonke. Now the Holy Spirit came. He didn't do like mabandla abantu abasindisiweyo sephenduka nje. And pride. Aphakama mabandla phakama nicawe nina. Nicawe. So once umoya anibaptize. Nibaptize umoya anibaptize. Then the Holy Spirit uyanembaptize. Aniconnecte umoya omnye nomnye. Yeah. Yabona bye ndaweni yampa Landa undake kuyo since 2000 dembulekela inoba ibanetende apho not for car yoba bonke abantu bafika kule lali bevela emisebenzini besithi basindisiwe ngabazakhonza apho bangakhonzi njengecawe bakhonze njengabazalwane a fellowship ukuze nikwazi ukushumayela uKristu oyimbumba uYesu ozawunceda abantu futhi abantu basunyayezwe bayekho abantu babheke ezikhaweni zabo bethola uJesu namandla babhaptizwe ngamandla emoyeni bazivumele ekhaweni bafuna ifellowship yabazalwane. The Holy Spirit uye ozale real salvation abakuwe. Yabona abanye abantu bekhonza echurch esiya egospel of fellowship wonakala mhla wayiyeka ichurch wathi ndithatha membership yase gospel yathi gospel ungaphindi uye ke pha hlala kanti ngela nto bemane sechurch bedla kamandi lo muntu udle gospel udle Assemblies of God udle faith mission udle kuzo zonke amabala mhla wa join Assemblies of God yathi Assemblies of God umuntu wale nkonzo akahambi ke uyabona bebekade sizenzo fellowship ephila ekhula enkosini mhlazana wayithatha isinqumo semembership yecawe yamasindiswa wathi amasindiswa ungayike pha empheni kokuyema ukukhula kuye afunde inqubo yecawe. Ayibo lo umothwe ngokuthi ndifuna uba full time kule cawe yakho then umuntu wecawe afake icontrol kuwe awunophinde ukhule. Ndicela sifunde la masotanas na umoya ngcwele ke uyasembaptiza ukwenzela uba sikwazi ukuba namandla ukufeyisana nemimoya. 3 usixhobisa ngesixhobo sokulwa nemimoya. Chapter 4 1:20 says of verse number 31 funda yena standards. Verse 31. The Holy Spirit must come down and Africa. The Holy Spirit. Holy Spirit must come down Africa. The Holy Spirit. Holy Spirit must come down. The Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Uyena owenza abantu bakwazi ukuyazi isalvation.
ikugcinela ubuntwana bukaThixo umoya oyingcwele. Njengoba sikhonza nje sisetyenziswa ezicaweni, yena unqoba intando yakho. Ulwa nawe ngaphakathi. Moya oyingcwele. Uyabona uba usilisiwe, waphoswa lubhaptizo lukaMoya Oyingcwele. Ubalwa sithi uba ufumanekile, awubalwa. Ubalwa sithi xa sisithi baninzi abantu abaye basindiswa, kodwa phaya awuvelanga. Uhambe umzuzwana nale nto yokusindiswa, uphinde uyibone uba yimfeketho. Bese ucawa bekunocawa othi usindisiwe, kodwa bezazi yena uba akasindiswanga. Uyabona le nto, noma ungazikhohlisa kule nto uzenza ngathi ulikholwa lenyani, uba ulilo futhi uziva wena, uzazi wena uba le ndihambayo ndihamba nje bakuhanjwa. Kwangeke ezophilayo emhlabeni, uyaqiniseka uba xa kuthiwa kuyiwe ezulwini wena umane uthi hayi wadi uba ndizofikayo. I wonder thini. I wonder thini uba bazofika nezulwini. You are not sure because ayikho into evela pha okwayifumana. Efeso chapter 1 verse number 13 ithi usisiqinisekiso uMoya Oyingcwele selifa esiyakulifumana. You are not sure. And tell you now ithi le nto yayibangela uba abantu nge-COVID babaleke kakhulu, bathi baleka i-COVID. Babezazi uba njengoba kunjalo bethi bayizulwini nje ukufa kufikile ngoku, bayazazi uba Thixo uba zingabhubha yile COVID aziyindaba. Andithi ukufa kwethu, ukufa kwelungisa kuyinzuzo xa ubhubha wena. Ukuphila nje bandiphila nje akuzuzile nakuzuza abantu bashumayizayo. Kanti okwam eyona nzuzo yam kuxa ndingabhubha. Nkosikazi zawuthi kandibalisa phaa kumntu, yabona nkosikazi, mhla ndafa iprogram lohamba ngolu hlobo. Tata yenga le nto ukuthetha ngale nto fast, uthetha ngokufa because I'm not afraid to die. Yes, No. Sawugqibile awugqiba. Laba babhubhayo babengagqibanga, abagqiba. But ndiyazi into yoba funeke ndazi uba njengoba ndithetha nje ndimiphi noThixo. Umntu wephile ezinziwe ulangazelela ukuya le. Akathi inkosi yima, andikafuni ukufa, ulangazelela le. Ngoba le unobomi obungcono kunabo buphilayo. Kodwa xa uqonda imeko yakho ayikho sure, awunayo uMoya Oyingcwele. You ulangazelela ilizwe ongalaziyo. Awulazi ilizwe futhi uyakho. Awunabudlelwane nelo lizwe oyakulo, awuinvestanga nto awufuna yakho. Now the Holy Spirit uyasiqinisekisa. Cela sifunde le verse sawuthandaza. Nabathi uyabona xa usenziwe awusimiselwanga ukuze ungcwatywe kakhulu. UDawudi yami nkosikazi xa ndisithi ebantwini, ndijonga nje manje ndishumayeza uba ndingangabikho esingcwabeni senu. Nkosikazi suyithetha leli bantu bangaguquka kakuhle ubathathela inyana bam. Mna andikhalifaseli ukuze ndihambe nemingcwabo. Ukufumana isingcwabo ndisikhangela ngasenxileni. So andixeleli ukuze abantu babe ngamaRhamende, ndifisa abantu babe ngabafundi bakaYesu. Because ndingaba ndifendithe kakhulu ukuba abantu bangazulile emhlabeni wabo belilela uba sawusala sithini uYesu ekhona.
A successful preacher umuntu oshumayele ngokuphumelela umuntu ongashiyanga umuntu emhlabeni. It is my understanding ngokuqonda kwami umuntu oshumayele into right emhlabeni ozobhubhe ngenamuntu alandelayo. Bangaba kobantu abancike kum shumayelele ngibifuna uThixo. Bantu bandife ukwabantu abangathi xa ngibhubhile balile sengathi uthi ufile. Ngela sifundo na umoyeleke othatha ababantu basonyayeziweyo ngumuntu abamilisele kuKristu abantu. So bangaba abantu baphoso umoyeleke sizawushumayela sithi sukani kuthi kodwa soze nisuke kuthi until nisuswe ngumoya wethu embulu Kristu aqinezele thina. Bakuba begqibile ukuthanda. Bakuba abantu begqibe ukuthanda. Indawo ababesihlanganisene kuyo. Yazanyazanyiswa. Bonke bazanyiswa ngumoya oyingcwele. Yasukuma. Bathandaza. Le ndawo babekuyo ke yasukuma. IBhayibhile asinandaba nokusukuma kwendawo. We are not interested ukushukumisa indawo. We are interested kule ephethwa iBhayibhile ethi aba babekule ndawo esukumayo bagcwaliswa. Akuyibusiza tu ukuvuka kwesixhoxa nokuphila kwabantu kodwa umoya ngcwele asishiye singehlelwa kanti. Imangaliso ehla ayo kodwa singabhaptizwa kumoya ngcwele ayisincedi tu. Ibale after benzekelwe lonto la into eqashelweyo bazaliswa umoya oyingcwele bonke ababekulanda uyephandaza baza baluthetha bakuba begqibile uthandaza. So umoya oyingcwele lo akazuvelehle kodwa ungampheli yathandazwa ufikelwa inhlala Tophalayo athi ohlabelelayo ndingenwe emoyeni wam lilizwi likaThixo athi ngosele ndilambele yena. Sonwangwaleke ngoba abantu abathetha bangenwa lilizwi bangenwa nayinhlala yokumlambela uThixo. Baphumla babantu bayafuna njalo. Lambela wena lingenile lingenza lilambe kuthi kuba ngaba lingenile labuyeka ungalambanga le ndaba kaHoly Spirit yabantu abalambile. Twazaliswa batawulambile kuyafuna awuphumli uyalangazelela uthunqandwa nangabantu uhlambuluka njalo khonza njalo bamkela njalo kwa uYesu lo kuba uyafuna inhliziyo yakho futhi bonke bazaliswa umoya oyingcwele baza baluthetha abantu abagcwaliswe bebhaptizwe kumoya oyingcwele bathetha udaba lukaThixo bathetha ngokuganga bathetha ngokuganga okungafunyanwa ecaweni. Fanele uba iminyaka emininzi kodwa uPaul into yoba mininzi iminyaka kodwa unabunganga bokuthetha ngale nto ithi ninzi apha kuwe. Hawukhuli spiritually ngoba nabamandelwa xa benika iplatform yokubiza iminikelo yekhafyi umothinda uma kunamandla kangaka kodwa xa uphethwa ngoYesu akasilutho. That means abo bantu bayakhula kwincawe abakhuli kuKristu because you never grow spiritual without the Holy Spirit. Akusiyena umuntu okhulisa
into emoyeni, but it is the Holy Spirit okhulisa abantu spiritually. Once umuntu welafika emabili bakho umhlaba aqala uhambo phakathi kwakho noThixo, but as long umuntu welangafiki alukho uhambo between wena noThixo. That is why sobala iminyaka ukhonza but ikasibona reaction yakho nokwenza kwakho nezenzo zakho ne-fruit of the spirit awunazo because awukahambi wena usepha wenyulwa khona. Ayikabi kwindoda ezohamba na basaliswa bathetha udaba lukaThixo ngesibindi. Basihle bantu bakaThixo, basihle abantu bakaThixo bathetha udaba lukaThixo ngesibindi. Bakala abantu bakaThixo bafakaza ngoYesu, baqina ngoYesu. Namhlanje kunzima ukungqina kuni ningabazalwane, kela bazabe sengaphambili bazonika ubufakazi. Kunzima kufuneka kwembiwe kuthengwane kuba lo nina aninamhla, aninanto enivuka nayo. Nina nengoma ezinesikhula apha phambi kwecawa zikho, anikho emthandazweni, anikho kufellowship noThixo, anidibananga noThixo. Nilala kusephandle kwicawa nizazi uba nisi-worshippers. Ulale phandle kumshumayeli uzawuqupha unikwa kutashumayela tata wethuke because awunakwathi ume kubunikiwe. Ngalo mini sikhoyo ngayo kunikwa wena wethuka balapha kwawena. Intwana zoshumayeza ingqondo uhlale ngexesha size enkonzweni siphuma sigoduka sivana abantu because you are not connected. Intwana unesikhundla apha. Olusiza abantu abaqokelelweyo bekhonza without the Holy Spirit, neenkokheli zenyuliwe without the Holy Spirit. Laba bakhonzayo abanencano, abantu babona basiye enkonzweni babaThixo bahamba into abangayaziyo. Wazengumoya owazi ixabiso likaThixo. Wengwe ngiyakufundisa ngokoyika uThixo, sozumoyika kwawena soze sozumoyika uThixo kwawena. Singakufundisa ukwesaba uThixo, soze umthathe serious uThixo. Holy Spirit. Now Roma chapter number 8 verse number 14 Pascal 26 sehle 14, 15, 16. Now umuntu wale xa ekhona ulenza ibandla ibe likhaya lakho. Ungalindi abantu bazokuthanda abazokwenesa. Belikhaya Nkosi, belikhaya Nkosi, yenza intando yakho Nkosi, izinika kuwe Nkosi yami, yenza intando yakho Nkosi, yenza intando yakho Nkosi, izinikela kuwe Nkosi yami.
sizivele yabona ka wena moyithole ka uyokhonza kwelinye ibandla ufike ulahleke ungakhona andibeva wazakhonekthana ufanele andidi ukhonekta ngenyama iyo wayo ufanele nkosi yami nami ndiyakufela waqelaba uhlala nabo flat nabo Nepapho nonke. ngimekwenye ndiyalingana Nepapho nonke. Oh, abaculo bakathixo aliwacula intona ulahlekile ufanele nam ndiyawusiza la ufanele uyabona ukuphosa ungwencwadi kuxelela inyani xa ungaxhobisi umazi uKristu abantu sele bengabefundisi sebengoobhishophu sebengabapostile xa uhlala nabo njengomama yiwo akayazi usalvation lo mntu because intsindiso is a revelation. Uyabona xa uphuma usithi kum ngoba xa ungena kwincwadi baseshweni yokushumayela uthi nako uthixo endibiza kanti uvuka ushushu obokushumayela nako uthixo endibiza uphume ushiye umsebenzi sibone ungumfundisi wale cawa sikayibu wawubiziwe nje wawubizele uyabona uSathane uyakugezela because xa uzawushiya umsebenzi kahulumeni uhola imali enkulu uwushiyela icawa udomo umathe kakhulu xa ushiya inkampani ebhatala kakhulu uyosebenzela icawa ya. benza uba makholwa balahle abantu bayeke imisebenzi bayeke izikolo kanti bayekela nje uba ngabefundisi basezicaweni uthi ubiziwe alukho ubizo ungakubizela ngecawe to be a pastor ebandleni you don't need a calling you need a training. You don't need to uba ube ngumfundisi obiziweyo xa uzoba ngumfundisi wehlelo lakho. Udinga training, utrainwe yile cawa ozoyiphatha ikufundisa imigaqo yayo because uzoba ngowale cawa awungokathixo kamuntu. Ewe. Awusebenzeli usebenzela icawe khula kwecawa kade icawa ihamba kakuhle. Lo benxa yoba umoya ongcwele lo engababhaptiza abantu when it comes to eshumayela eneshumayela nokufundisa if biblical into yokuba yikhokhele banofuna uba yikonqwenela uba yikhokhele yindoda emfazi emunye qualifications ziyabekwa but le nto ngabikho kamoya ongcwele yenza abantu bashiye imisebenzi abantu bagqibusha imisebenzi bayishiyele nje athi ukwathi cha bakhohlakale ke ngoba icawe bedimanda amalungelo abo bethe abantwana babala babethe babizwe nguThixo abantu babo icawe mayibabhatala abantu baye baqeshileyo ngabaqesho basecaweni abo but abanayo calling. You never understand the calling without the Holy Spirit. Now njengoba nisindiswa nje nidinga umoya ongcwele ukwazi izinto zikaThixo. Into zikaThixo zaziwa ngomoya wakhe, not ngesikolo. Not ngesikolo.
ubuzoba ngumprofeti, you don't need to eat training. Thousands of prophets are teacher. No need a training. Thousands of prophets. But if you are a prophet, Israel, you need a training for Israel. Those of prophet was a faith mission. You need a faith mission to train as a prophet. Yeah, not a teacher. We just need to school as a faith mission because you are full of the faith mission. Not what teacher. That is not school. Oh my God, also teacher. There is no university and kufundisa utiko. You have to adopt university as in the Holy Spirit. Yes, Lord. We can learn about God through the Holy Spirit. You never understand utiko the God. You understand utiko the training going to go nabantu. You will understand utiko moya kunikena. Utiko akaziwa. How much utiko akaziwa. Utiko wasiwa kumoya wake. So mata mafunu utiko ubaniku moya wake. You will die. Ukingeli busetwa ngekontwe umalentu kuyo wayindiwa ngenkondo yabantu sakuyifumana kuphela. Somebody come let's come. Ngokunjalo. Amen. Nomoya uyasikhasa. Yes, Ekusweleni kwethu amandla. Baba lokhu. Ikhonxesha lokungaxhaswa. Ngasapotwa inkonzo, ungasapotwa ngumfundisi wakho, ungasapotwa zikholegi zakho. But udinge strength from above. Oh Jesus. Kulendlela asisapotani nje kwaphela. Sinendoda esinikezwe. Efleke ithemba lethu libe kuyo. Only the Holy Spirit othenjwe nguThixo ngempilo yakho. Jesus. Umuntu yedwa ongasoza mdukise. Ukinga nangatsika kusasa. Athembe into. But umuntu you never umuntu afukele iqiniso lifumene namhlanje. Oh Jesus. Inkonzo konta kuyo kusasa ingatshintsha. Ibuyisa izinto ethe kuwe zilahle. But umuntu yedwa kulahlisa izinto ongasoza athi buyela kwezo zinto. Is God. Nana izulu lithembe umuntu ngempilo yakho. Wena kungakhetha abakho bathembileyo, but izulu litrust umuntu. Oh Jesus. Kunilungela uba nimke kuba kanti ngemkanga kayikusa a comforter. Oh Jesus. Hallelujah. A comforter. Umthuthuzeli. Oh Jesus. Osathi kawuhamba kule ndlela udinga ukuthuthuzelwa. Ungaya ebantwini uzovela umthuthuzeli. Oh Jesus. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Kule ndlela kuvela abantu osindiswe kubo bakwamkela ufika babethe kusasa bathi ngathi usenza ngcono kunathi. Uthi kawujafa vele umthuthuzeli athi bafanele abayazi lento. Hallelujah. Bakhona abantu abazawuthi kawuguquka ufumene into bathi abantu hayi man awufumananga nto jika athi umthuthuzeli yakuyo. Because le ndlela unikezwe umoya. uJesu akazihambela ibhayibheli kayigqiba ubhaptizwe eJordani waholwa. Nothi ngababingeleli waholwa, nothi ngabefundisi bakwaJuda. No, zasikhona iinkokheli zakwaJuda kodwa zimholanga uJesu.
ilibhale xa iphume emanzini wathi ethandaza uYesu lavuleka izulu wehla phezu kwakhe umoya ufana nehobe wakhuluma izwi phezulu lathi lo unyana woyithanda ma umuntu lesehla phezu kwakho izulu liyakubamba ibhale waholwa wakhokhelwa umoya oyingcwele uJesu wakhokhelwa umoya oyingcwele uJesu wakhokhelwa umoya oyingcwele uJesu wayenshago Thawuleza funda standards wayenshago uJesu ekhokhelwa umoya oyingcwele uyabona usazokhala xa ungena moyo uzakhala ukhalile uzokhala ukhalile enyimeni bayikhaya uma uneqhawe yakhe endamsiyela yona uma neqhawe yakhe endamsiyela yona okuyangcwele bayikhaya umzulwana wakhe iqhawe kaMama izithande bayikhaya ke sinelakhe uba sisindiswe njengoba sizweke ngopha yolala umzimba kuye na ifone iqhawe kaMama ndijonga basenziwe nabakhonza ndithi iphuma nomzimba bedolophini nina nifundise lesazama uvuka ukuthi umfundisi obezazi uba uyongcwaba hayi mfuzwa amakonxane umntwana usukunika le nto yokungcwaba hayi ngoba sikwazi ukuyenza sikwazi ukuyenza azakuhlonipha esiphume siyana bafike ndifaka umzimba hlabelele because xa ugcwaliswe ngamandla kaMoya awuntengentenge xa ufele awulali ufele belusizana bafike ngiqhuba zawukhupha umzimba thetha nosapho lwasekhaya opha izihlobo zasekhaya into ebopha umuntu apha Oh, Jesus. Awungena moyingcwele xa ungena moyingcwele ungena moyingcwele sekhluleni yekela lubuso xa ufile ufuna usizeleka that the Holy Spirit leader yomuntu osindisiwe uyakunixhasa futhi uyakunixhasa nomoya uyasikhasa once usindiswe ufika kwibandla othulelwa kulo sithi oyojoyina lona wena ndive uYesu wena ukhangela ibandla ozokhonza kulo ube sawufika kwibandla okhonza kulo awuginywa ngaba baflet ekuvukuni kusmala bezithi nathi sasevutha njengayo ziyayithanda le manasi sasinje ngoba yazi bazitsho zibalisa ngehistory kodwa zisekho yabona ukuthi wawukadunje kodwa usaphila uthethe ngento oyiyo ekonzeni kwakuthi ikumandele kule luyibona uyithetha zawuqonda uba usengozini kangakanani xa ukhonza funekanga uvuthe uphinde uthi ufika usuku lakho lokufa zopha hayi man libe lixesha ufika hlulwa ukuzila ukudla fika osini ungabi nalanga zebele udle kwakho kudla unyaka iphele idithulu usidla udla uhlukoko udulambe nokulamba Belinyanga okwapheka uyadla nyanga sidla. Are you serious? Nyani ubheke ezulwini Yo, Jesus. nyani uzawuthini xa kubekho uphawu ebunzi
uswathi izothenga ngaphandle kophawu uzawuthini Yo, Nkosi yami. uvenkile zifuna uphawu uzawuthini nje ukudla kangaka Hey. yo mntaka baba uzawumisa njani thandaza tu awuzeli kudla awuthini nguwe you never ube noncamo ngezinto zikaThixo engafikanga kuwe umoya wengcwele akubonisa uba zibaluleke kangakanani izinto zasezulwini kunento zalapha sweleni bethu amandla uyasixhasa umoya kaThixo yabona kusasa sawubeka izandla abantu for the first time sibekela moyingcwele phezu kwabantu sicele bonke ababaye emanzini nongayiyo emanzini ononxano wakhe sawubeka izandla for moyingcwele the Holy Spirit kunyanzelekile yabona kuphela into enyanzelekile nyanzelekile ube nayo verse number 14 sisama unyanzelekile ube nomoyingcwele ngoba mfowethu wabo unyanzelekile uba nibe naye umoya oyingcwele umoya oyingcwele uyakunceda bawuthiwa phaa kwakho endlini kwakho uqale uthi unenkonzo yokuthandaza phaa kwakho endlini uthi ngexesha elithile apha endlini abantwana bam siyathandaza umise ixesha lokuthandaza uthathe umise ixesha lokuthandaza lo authority vela ku-Holy Spirit thandaza kwesithini ndikhona andikho kwixesha lokuthandaza kasivuka ekuseni bantwana bam awuvuka uthatha amanzi ekobeni ungaqalanga kuthandazwa abantwana bakho soze bakhule bengawazi umthandazo bakhula abantwana bengaziniksi abangaka balala bengathandazanga hayi bavele balala ngokukhawuleza abantwana ngokukhawuleza abantwana balala ngokukhawuleza kutheni ungabathandazisa abantwana ngumuntu ovutha kakhulu ecaweni xa ufika kubo bakude kakhulu kumcimbi we-salvation. Because without the Holy Spirit, even yokusindiswa awuyazi. Funda sisi. Kaloku abo bakhokhelwa ngumoya kaThixo. Abakhokhelwa ngumoya kaThixo. Bangonyana bakaThixo. Bangonyana kuThixo. Yabona ngabe ndilandi kanti uyintombi kabani wena? Intombi kaMprofethi bani? Nali intombi kaMose. Ngoba nezalwa ngabantu, anezalwa uThixo. Uzalwa nguThixo emveni kobumoya ogcwele kwehlele. Ubumoya ogcwele mfokaqala nakafikanga kuwe. Awuzuba naso isibindi sokuthi ndiyazalwa kuThixo. Ngoba unawo amandla okuthi uzalwa kuThixo. Uyavuya le nto uba ube ngumuntu womuntu. Kanti ngekuhlupha le nto uba ume emntwini. Until ufikiswe kuKristu. Kristu. Yakhululeka ifamily yakho. Xa unoThixo unomoya ogcwele. Awuprofetwa ukuthi apha kuwe kukho into ezilandelayo esinyama neentona zihambe nebhadi nantoni unebhadi sowunoYesu. Utsho uyikhole futhi loo nto uba ibhadi likhona apha kuwe. Then ibhadi xa likhona kuwe uYesu sekhona. Cacile uba wena uzawufuna ibhadi because akekho ngesusa ibhadi lehlule kuYesu. Abantu abangahamba bawuthandaza emzini akho bawususa ibhadi bawuncama
kube ibhadi lo bathandaza becela naye wehlulakele. So xa ungena moyingcwele, you believe yonke into ethethwa ngabantu. Umoya oyingcwele ningonyana bakaThixo xa likhokhelwa ngumoya oyingcwele. Kukwizinto ezikwehlulayo wena nothandaza bayakwehlula le nto, kodwa le nto uyawusiyoyise mhla kwafika umoya oyingcwele, because kukwizinto amnyathi mna ndiyahleba mna ndiyathi ukuhleba nemisindo nokungaxoleli nezinto ezininzi awusuka apha kuwe mhla kwakhona lo mntu ozokuthi xa ifikile akukhontrole. Yebo Tata. Ukhalo Ukhalo. bandifani nalo mandithathelele abanye bangena ezivenkileni bathathe impahla engafuni unxiba xa ucaphukela uba kukho ilokho enxitywe mandehlulwe ngubani. Kukho izinto ngeke ukwazi ukuzinceda kuzo engafika kumoya oyingcwele. Verse number 15 sisi no 16. Umoya enimamkeleyo akanenzi amakhoboka. Eniye namamkela Wona apha kuze. akanenzi amaboka. Bona bahleli nje phakuzela. Kaloku namkele umoya Namkela umoya. onenza onyana abathi tata kuThixo. Ake ndithi sabaze. Leyazi uba abantu bazawucabeka. Abaprofeti bayikhaphela into yoba ioyile azathengeka ecaweni. Bahamba bezicelela nalapha ezifamasi. I-oil. Kukho i-oil ezinamangaliso. So xa njengoba nikhula kanje hamba nithenga yonke into. Hayibo. Awunokuyingcwele ukunceda uyothenga kanti ungathengi. So without the Holy Spirit uyimfama ephethe iBhayibhile. Uba uThixo benokusinceda nina neqala ukusenziwa ngqa naba baguqukileyo nithi kanti niguqukile nehlelwe ngulo mntu endithetha ngayo. Jesus. Niphinde nibhaptizwe futhi ke niphinde ningayiva le into. Le ndaba yokusindiswa usuku iyakunyusa ayikuthobi. Uthando lukaThixo awuliva ngcono namhlanje lehlile alwehli luyalukhula lo lukaThixo xa umoya oyingcwele ekhona. Kodwa bangamoya oyingcwele ukuphosile luyaluphela nathanda ubukade lufa bese khona abazalwane wethile ukila abazalwane bemkile abazalwane ipholile laa nto bukade uyiva la 5 la 4 buvuka abethe sowuhleli sewuphinde kwalaleka sekuyekekile ukuthandaza. Because i-generator le nto yenza amandla bekhona ikuphosile. Uhamba ubeflat ungamthandi uba umthandi ngoba into esikhonzisayo kukumthanda ngenxa kaHoly Spirit. Cela sinyama nikela go
senginikela Umephunyiswa ngokuphakanyiswa. Jehova phila kuze phakade. Jehova okhoyo ozayo ohlala emi kuze phakade. Bayethekwa wethu kuNkulunkulu wethu ongcwele. Oh Nkosi Jesu, phambili wehlangayo isikhathi sePentekoste nosuku olabaluleka kakhulu ohlabelela usizwise nawe manje wawufisa abafundi bakho athi-ke sizokwazi ukufuza ibandla elaqala labusiswa, ibandla elibhatiswa ngamandla akho, ibandla elasiqondiswa emhlabeni ngenxa yamandla nesidima sakho. uNkulunkulu yathola laba abathi besemhlabeni babaletha msandla lokwehlelwa ngamandla akho ukuze babone inkazimulo yakho. Athi Nkosi uPawulos ngathi bayijonga sibili bayethe Nkosi yamakhosi, bayethe liwala phakade
bayathe zifubile, bayathe inyaniso, bayathe khulukhulu wathwala amandla. Lento oyinika kubafundi bakho uJehova ophilayo, lokho uyokwenza uyaphinde ukwenze kulabo Nkosi abanqaniwe nalabo abanolangazelelo. Wena wethu Jehova okhalelayo, yonikeza lowo nalowo ngokwendlela wena ofuna ngayo. Oh Father, we thank you. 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 Baba siyabonga. We glorify your name. Oh Baba siyabonga. Yebo, we siyabonga. Yebo siyabonga. Yebo siyabonga. Oh, we give for the glory. We thank you, Master Jesus. Siyabonga. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Thixo wethu. Thank you, Master Jesus. We thank you. We thank you. We thank you. We thank you. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. Sisambeke nyika. Foka mhluzi uzothandaza. Bala mehlo akho. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Uyabanika uThixo amandla. Thank you, Jesus. Umoya Yes, Lord. wethu. Yes, Jesus. Mawuthi Thixo Thank you, Lord. mawungadedluli. Lord Jesus. Mawungadedluli. Singaniphosa zonke. Yes, Lord. Yibona kuleli didi esikulo alinoba wasikiswa nini uma nje waphoswa ngomgcwele, uma nje ungasaziveli, uma kungasekhonto esiqinisekiso apha kuwe, ube nalomthandazo uthi nami Nkosi impilo yami ifike bengabantu. Abesalelizana sonke phezulu ngomso sizoba nosuku lokubeka izandla abantu sicela kuThixo umoya wengcwele. Siyathanda abantu abamisele nabafunayo nabanolangazelelo beze ngomso bengafakanga nto bengatyanga baphume batye xa bekulevuselelwa. Hello othi Nkosi nami ndiyakulangazelela. Umoya oyingcwele uyacelwa. Ngomso sizawucela yena ngoba kungashinyayelwa kwenziwe yonke into uba kafikanga umoya oyingcwele kuyo yabantu. Akukho okungenzekela ebantwini. Lolu izandla zakho phezulu zothanda zakho mfowethu. Vala amehlo wakho sizavala inkonzo. Umcele uJesu namhlanje umbhaptize ngomoya. Njengoba naqala ukubhaptiza lebo lulangazelelo okuthethwa ngalo namhlanje. Bankosi uJesu uncede ngokulangazelela umoya oyingcwele. Ngegama lenkosi uJesu uncede namhlanje unifake kweli gumbi lolangazelelo. Khala bakulomzuzu omnye sinawo uxengacengane noJesu. Uthi Nkosi uJesu ndicela undinike ulangazelelo khona ukuze ngomso alufike usuku lwangomso lufike ndingalambelanga kutya nje qha kodwa ndilambele umoya wakho oyingcwele. Igama lenkosi uJesu Kristu waseNazareth khawukhale kule ndawo kuyo usipike kuye uJesu uthi Jesu babale ngendlala egameni lenkosi uJesu. Father siyathandaza
wasenamandla wonke ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Thandaza kule ndawo kuyo, uzibike kuye uJesu, uzibike kuye uJesu, uzibike kuye uJesu.